Ces no yog txaus nyoob sib nraus, txaus nyoob sib nraus nyob rau sab Nyab Laj. Nplooj tsa koj dej txhaj tse Nplooj ne. Xyoo tshiab. Muab lwm tus kuab. 2021 no na, caw niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus peb saib txaus nyoob sib nraus. Tawm nraus kawg li na. Nyuj kwv nyuj tij mas nrau me me li tau na. Tau sib nrau peb teg, ua rau teeb zog lawm. Tab sis yog nrau cas ntxiv thiab na. Koj txhob taum koj tus. Ob teg txiav txim ib yam os. Tus twg seej me ntsis rub tus twg. Txhob tig pob tw li koj, tig pob tw koj mas tsis tau li me tub. Tig pob tw li koj mas tsis tau li. Liab tshuj nws, liab tshuj nws. Muab tag tod mas. Neb muab dab pem ntev mas, neb muab dab pem ntev dab no mas. Muab dab tig, tig mas. Muab tag koj tes na. Muab dab ntev na. Muab, tsis nrau muab tus no. Muab los tas muab na. Rub kaum khiab, rub kaum khiab na. Nej twb khiab mas nkawd tab chaw luag. Twb khiab ib tug tuav khiab mas. Zaum no mas txiav txim tiag tiag lawm. Tsis tau yooj yim na, tsis tau yooj yim na. Rov qab rau dua na, tsis fwm na. Liab rau kuj keej kawg li na, txawj kawg. Nrhiav tuaj plam nyiab lawm. Plam nyiab lawm. Plam nyiab. Txuas, txuas. Nws yuav nyiag nkaus lawm. Txawm paub lawm lauj. Paub yeej thiab swb paub lawm. Tus twg kuv yeej na, kev rau mus nqa nyiaj Khub thib ib na. Tam sim no peb yuav chuẩn bị cho rau txiaj daj thiab. Tej no 15 yus, tej no 15 lub yus. Koj tuav koj koj ntsws na. Koj tuav tam nrau luav ntev tias, yeej tuav luav ntev mas. Koj tuav luav ntev, nrau mas thov tias. Ntsis los nrau Maim Tub kiag. Kéo đi Hải ơi. Kéo đi, kéo đi, Hải kéo đi. Txais tim txais. E tim nyuj e na, tus no na. Koj txhob yuam hais, txhob yuam hais. Tus no yuav tsum nrau xwb xwb na, tus tsis nrau mas tsis hais li na. Thov kom neb nrau rau peb kwv tij sawv daws saib na. Nrau kiag lawm na. Nrau kiag ib tug na. Kiag na. Tau tshaj li ntawd lawm na. Tus keej kawg li na. Tus no kuj txawj nyom kawg na. Nyom ob teg xwb ua rau ib tug no kuj ceeb lawm thiab. Yog cas nrho. Saib na. Nrau tam sim no lawm na. Tus nyuj tus txhiab ntws peb txhob tau pas ces nrau saib ua li cas. Peb txav deb zog ib ntsis. Peb txav deb ib ntsis. Cov nyuj ntshav neeg xwb, yog nyuj tsis tau ntshai thiab tsis ntshav neeg lawm tsis nrau. Peb cov kwv tij txav deb zog ib ntsis. Tus tav kuj rhiab rhiab ntsws thiab tej zaum yuav tsis tuaj. Maj mam xwb, maj mam xwb. Koj thab tus mos ha. Los, pab thab tus mos, koj mos pab. Nws paj kub li ntxhai ne. Thaiv, thaiv. Tab tom tab suab ntshai ntshai tab suab tsis nrau. Tus suab ntshai ntshai thib thib ntsws tsis nrau. Nej tsis thab tuaj nws kuv tsis nrau lawm. Tus pem thib thib ntsws tus pem tau tsis los. Ntes tus daj xwb tus pem thiab lawm tau tsis los. Txhob cev pem rau. Txhob muab pem tau rau. Yog ntes mas peb cia li ntes ob tug. Peb ntes ob tug peb. Saib kuj rau seb zoo cas lawm. Ntes li nrau xwb ntag na. Nws tau, nws tau, nws tau tag kis. Nws tib poob yeej, tsis tau. Tus phab tom no ces hnev siab zog lawm na. Tau me siab rau tus tod lawm tsis kam nrau. Kev khiav xwb. Yuav li tsa lwm khub tso ntxiv ib ntsis tias muaj lwm khub tsa rau lwm cav txag.